Añárar bafdada, fordada, Arkan decór mazé bosóti gorí añárare zonom diyóre hé zagat bosóti goijjé dé manúic ól, añára kuffar ólor, kafer ólor, mucrik ólor zulum zetum bordac gorí no fari, sógor faní felai felai, gamor fuça felai felai, zore bane dom façi façi doriya farai, e Bangladecór zominot aái bosóti gorídde, doottún aró dhañ lamba óile kinkinit bari háno, doo zeddúr no dhañ zodi yáttu aró lamba ó, honó sis haçi beiccót, kinkinit bari háile obar duk fa, obar zonzona, thonthona, sisiya, doottún aró dhañ lamba óile kinkinit bari há duk fa. Yá yó añárar waz dua gorá, raitor ek dók fán zodi ói za, fozoror namaz zodi lot no foró, doottún aró dhañ lamba óiyore kinkinit bari háiba noibó. Bolki yáttun aró baribó. Onoráttu tinnán hotá fus gorí. Manúic ól duniyar háyat guzarite Allah zaré zekkán bos de, zekkán háyat de, zekkán umor de, yián guzarite hoón sis lage hoilé onoráttu yián no táile no táit fare, yián hoilé yad uçíbo. Ek nomborot zaga la, ek nomborot zomin la. Zomin sára manúic oinno honó zagat bosóti gorít faribó né? Allar zominor elawa oinno zagat zai no faribó. Allah taala Kurane Pakor mazé insán ar jinnat zetará Allar naformani goré, taráre dhak mari Allah formadde, يا معشر الجن والإنس. Ó insán ar jinnator jomaat ól, zetará añár zominot tákiyóre añár naformani gorór, إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض. Zodi tuáñrattún taakot asé de óile, zodi tuáñrattún cókti asé de óile, añár asmanor tolottún, añár zominor uottún neeliyóre arekkán duniyat zai, arekkán zagat zai, arekkán asmanor tole zaiyóre bosóti gorgói sai, فانفذوا, añár zominottú neeli za, añár asmanor tolottú neeli za. Neeli faribó né? Zeikka zaikka Allar zomin, zeikka zaikka uottún Allar asman. لا تنفذون إلا بسلطان. Honikka neelit faittó no. Tóile insáne bosóti goríbolla ek nomborot zomin la. Zomin yíanor mazé insánor fítorotor mazé ekkán raikké dé, ekela bábe zindigi no gorí, zomiyotor sáñte fara bañdí zindigi gorá. Tóile fara iín honó decót, dec yían Allar zomin, fara yían Allar zomin. Ze decót tá, ze farat tá, ze zagat tá, hé zaga yían Allar zomin. Ek nomborot ki la? Zomin la. Dui nomborot zominor uore zórottún, goromottún, sórodottún basibólla ekkán gór la, bañcá la. Ó ki no? Ek nomborot zomin la, aññí bettá bettá gorí hoóidde. Ek nomborot zomin la, ehónor hotát manúic ókkole ki hoó, dec la. Théngor tólor zaga la. Dui nomborot gór la. Gór yían ze ze tor zura baijjé hé tor, cahe narar sáni ók, kumfatar sáni ók, sonar sáni ók, ek tala, dui tala, tin tala, 10 tala bilding ók, ze ze górot mazé zindigi goré, talla ekkán gór la. Talla ekkán gór la. Zomin ó faile, gór ó faile, Kessú no hái no loi háiddo sára zindigi gorit faribó né? Uáicca no moribó né? Tiráicca no moribó né? Hé, noóile ek nombórot zomin la, dui nombóror mazé ekkán bacá la, gór la, tin nombóror mazé manúic iíne háibolla háiddo la. Háibolla ki la? Háiddo la. Añárar bafdada, fordada, Arkan decór mazé bocóti gorí añáráre zonom diyóre hé zagat bocóti goijjé dé manúic ól. Añára kuffar ólor, kafer ólor, mucrik ólor zulum zetum bordac gorí no fari, sógor faní felai felai, gámor fuça felai felai, zore bane dom façi façi doriya farai, e Bangladecór zominot aái bocóti gorídde, yián hár zaga? Hákikotor malek hon? Allah. Duniyar mojazi malek hon tará? Bangladec. Añára bocóti goríbolla e Koksbazar eriyar mazé Allah zate pake Bangladecór hókumotoré, Bangladecór pablik ólore añárar ikká mutuwajju gorá di, añárar ikká ador adde muhábbot félai di, añára górbari sára, nizor sósombot sára, Arkanottún beci ocánti óiyoré fuacá hái boniyóre aiccí dé somot mazé añárattú honó zomin accíl ná? Honnán mazé bacá mari táiba, tuáñlla ekkán zaga thík no accíl ná? Allah zate pake Ruáingga musolman ólore Arkanor zomin cúri donor fore Bangladecór sorkarore adde Bangladecór geramor manúic ólore añáralla buliyóre muhábbot di felaiyóre tará añárare ekkán zomin diyé dé no ná? Ín hone diya faiyé dé? Allah. Hone diyé? Allah. Zomin failam, yar fore ki lage? Zorottú adde goromottún, sorodottún basibálla ekkán bacá la. Allah zate pake Bangladecór kuna bokunattún, héndilla Pakistanottún, Pakistanor héndilla oinno oinno mamalekor musolman óle, musolmanor gair óle, Allah zate pake tarár dilor mazé añára ódun mozlum doriya farai, nafot doijja faraiyóre, Bangladecór muror mazé aiyóre bocóti gorí diwa, añárattú gol laibo de yián Allah zane ki no zane? Allah zate pake dórmi adde bedórmi, musolman adde musolmanor gairor kolobor mazé hotá yián félai diyé dé, Arkanottú ódun musolman ól, kafer ar mucrik ólor zulum zetum háiyóre sógor faní felai felai, gámor fuça felai felai, nafor doriya faraiyóre, aái fuñicce gái, taráre ciañ bac de goi, taráre terfal de goi, taráre dase goromottú, sorodottún, héndilla zorottún basibáre fán ekkán ekkán bacá suzuk gorí do goi. Diyé ki no de? Murad gilá no honókiye? Bac kaça zaiyóre bac kaçi annilá de né? Honókiye nizor foicá loiyóre, afólo naiyóre, ai muttú de, ai uomottú de de no ná, héndilla terfal odode tará der, bac tará der, gór failam. Tóile zaga faila, gór faila, Allah zate pake zagaró zu gorí diyé, yar fore bacáró zu gorí diyé. Tóile zaga failam, bacá failam, búk maribálla hána lager, tirac maribálla faní lager. Allah zate pake dórmi adde bedórmi, decór adde bidecór, beggúnor dilor mazé añára mozlumore modot goríbolla Allah zate pake hotá yián dháli diyóre, e Ruáingar kempor mazé aní garí loi garí loi aníyore, thala thalai manúic ólore wokto wokto dhahai dhahai, ekkán ekkán kaáth átot loi loiyóre, mac thiyar mac thiyar háiddo diyar ki no diyar? Ín tará de de né Allah diyar de? Allah. Tóile insán bocóti goríte, háyate dase zinda tákite, manúic ólottún sobse zoruri lage de tinnán ciz. Allar zate pake añárare zomine diye nizor dase fuziyai loi táiballa. Héndilla goromottú, sorodottún, zorodottún basiballa ekkán ekkán bañcáiyo mari diye. Añárare dase mastiya farator sáñte háiballa háiddoyo zu gorí diye. Añárar dhoilla hodún manúic, añárar dhoilla hodún osahái manúic, añárar dhoilla uggúa mozlum koum dukkót mazé accíl de uggúa koum accíl. Fúniba né íba hon koum? Hozorote Musa alaihissalatu wassalamor koum, ziínore kitabor mazé Boni Israil buli hoó. Ziínore ki hoó? Boni Israil. Allar uggúa Jolilul Kodor foigamboror dase auladottún nosol baijjé de aulad ól, foigambori hándan, corafot wala hándan, ze hándanottún Allar zate pake beci beci foigambor ól ummotor hedayotolla fathaiye. Hozorot Yakub alaihissalatu wassalamor hándan. Tará añára zendilla Arkanor zominot 70 bosór, 75 bosór, 78 bosór foijjonto zulum setumor mazé accílam, jenosaidor lainot accílam. Boni Israil hoó de íba, e Boni Israil koum hoó de íba Misirot mazé, Misir hoilé onora Ingilic buzó de tolla. Ijip. Honnán? Ijip. Ijip hoilé hodúnottú monot foribó. E bosór bol kélai de dhuwa. Ratiya uggúa gúm zai no fari de, uggúa cómo no zane. Boli kéla óiye fán, óre de asé mucíl ora fán gorí usor di uiththé de uggúa thaim nái. Hén cómot mazé wa Arjentina loi adde Ijip loi bol kélaille wa. Ijip hoó de Ingrazit nam, Arobit mazé Misir. E Misirot mazé bosóti goijjíl de koum íba Boni Israil. Hítara asólot mazé tarár dase abai hándan, asóli woton Erakot, Kenanot. Tóile tará Misirot mazé bosóti goijjíl, Misirot mazé zindigi gorát accíl. Lasottú zai Misiror zominot ze honó uggúa baccá óito, íbar lokob accíl de Ferun. Íbar lokob ki? Ferun hoó de ekzon maincóre no. Uggúa baccár nam Ferun. Uggúa manúic zibár nam Ferun, en no. Misirot mazé zedún baccá óito, híinor nam alok alok óito. Kintu Misiror zominot zibá baccá óito, íbar lokob dito de Ferun. Íbar lokob ki? Ferun. E Boni Israil hon sóingo koum, zibá lumiya zu no, lune zu, hon manúic, foiyamboror aulad, Allar foiyamboror manoiya, Allar kitab Touratore manoiya, Allare manoiya, Allar hókum ahkamore manoiya musolman. Ar uggúa Misirot mazé koum accíl, Ferunore Rob manoiya, mabud manoiya, ziínor nam accíl de Kipti koum. Ziínor nam accíl de ki re? Kipti. E aulade Yakub, Yakub alaihissalatu wassalamor auladore, foiyamboror hándanore, Ferune e hísabe zulum gorer. Allar zate pake Kurane pakor mazé formadde, يسومونكم سوء العذاب. Ó Boni Israil, tuáñrare Misiror mazé zindigi goródde thaimot insánore insáne nogoré de endilla bura dóronor azab dito. Zedún duk gorá ham asé, ín beggún tuáñrar ata goráito. Zedún kúli gorá foré, beggún tuáñrar ata goráito. Tuáñrare maitté, tuáñrare dóitté honó forwa nogoittó. Aró ki goittó? يذبحون أبناءكم. Tuáñrar Boni Israilottú zedún dase morot fuain ól óito, ín beggúnore masumor hálotor mazé maar feçottú ónor fore tuai tuaiyóre Ferunna nizor lou lockor, nizor decór mazé fara fara di feçáiyóre tuai tuai mari felaitó. Zulum hoiddé. ويستحيون نساءكم. Tuáñrar maiyafuain zinda rakíto. وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. Allar zate pake tuáñrare Feroune insanore insane no goré de endilla zulum goittó de uá, tuáñrare de asé jenosaid goittó de uá, tuáñrare dine adde raite dukkót rakíto de uá, hé dukkóttun Allah formadde, وإذ نجيناكم من آل فرعون. Añí tuáñrare Feroun adde Ferounor lockorottún, Ferounor koumor zulumottún najat di, añí tuáñralla buli eggúa boro modotgar, tuáñrare de asé basai loinna, añár fokkottún eggúa poigambor fathai, zibar nam Musa. Zibar nam ki nam? Musa. Hózorote Musa aláihissalatu wassalame Feroun adde Ferounor koumore dawot dite, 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 dite no maner ar Allar elomor mazé asé tarár Islam kobul no goríbo de, iman no aníbo de yián. Hétunor mazé Allattún Feroun adde Ferounor koum, ziín de asé poigamboror aulad ólore, lunezu manúic ólore, hom songya musolman ólore zulum gorédde uá zulumottú firi no aiyér. Allar zate pake tarare azab diyóre hálak goríbolla Musa aláihissalatu wassalamore formadde, أن أسر بعبادي بقطع من الليل. Ó Musa, tuáñr uore zedúne iman ainné, tuáñr koumore loiyóre Misirottún sair gorí hijrot goríyóre, tuñí faraiyóre asóli woton mulko Cámot zoói. Hoçé zoó? Mulko Cám. Urdut mazé hoilé Cám, ehón hoilé Siriya, ehón hoilé honnán? Siriya. Cám óite, Erak óite, héndilla de asé mani Lebnan óite, héndilla Filistin óite, Israil óite, ehón UN or maiddome duniyar mazé kanun buaiyóre dec ókkol zar boittatte forók gorí felaiyé de. Iín agor zomanar mazé beggún ek hududor bútore accíl ekkán zaga. Bahare Ahmor, Bahare Kulzum, Nil Doriya, Urdut hoilé Nil Doriya. E bosór no fúno, Amerika loiyóre Iran loi lorai solédde zaga woktot, ó Yomonor Husi mujahed guruf óle, itarar de asé, cíf ókkolore, tarár jaáñs ólore mare de uá, hoçé mare en hoó maincé? Hoçé? Lal Doriyat. Hoçé? Yíanore Arobit hoó de Bahare Ahmar. E Lal Doriya ziyánore hoó, yíanore hoó de Bahare Ahmar, Bahare Kulzum. Allar zate pake Misirottún Boni Israilore zulumottún basai mulko Cámot, Siriyat mazé loi giyé. Hoçé loi giyé de? Siriyat. Far, far goráiye. Allah hoór, وإذ فرقنا بكم البحر. Allah zettót mazé Musa aláihissalatu wassalamor ata, Musa aláihissalamore komandar banai, íbare amir banai, nizor koumore loiyóre Misirottún neeli zaibólla hoiyé, zaite zaite mazottu ekkán doriya foijjé, boro doriya, zeçé de asé no nai, zeçé hoó nai, zeçé ful nai, honó de asé but nai, ekultú okule faraibólla, okultú okule faraibólla. Ehón de asé Misirottún, tará 6 lakottún aró bec manúic asé, Boni Israil ól, ziín Allah manoiya, Rosul manoiya, Allar kitab manoiya asé, itará Bahare Kulzumot zaiyóre foóñiccé goi. Oçá hottún? Boni Israil ól Misirottún neeli aigiyé de hóbor faiyé Feruinna. Feruinna yá agagura decór mazé elan di felaiyé. E Musaye nizor muttobin ólore loiyóre, nizor fathi ólore loiyóre decóttun neeli giyé goi. Itarare dóri ani giyói, dóri aniyóre kotol gorí felai, dóri aniyóre itarare gulam adde bandi felai, bandi banai felai. En hoiyóre de asé boro lockor loi, 12 lakottún aró 70 házar foijjonto gúrar uore sowar óiyoré, hát átiyar loiyóre Boni Israilore dóribolla aiyér. Boni Israilore dóribolla aiyér. Aibar age bokedde tará. إنهم لشرذمة قليلون. E Boni Israil hodún hom manúic, emmút manúic, ziínoré añára edde okot mazé fúrai félai faijjúm. وإنا لغائظون. Añáráre hodún guccá tuli diddi, añárar hotá no mani, añárar loi ulda soli, añárar ezazot sára tará añárar decóttun eli giyói, añárar loi ulda laçí goríbolla, añárar loi mukabela goríbolla. وإنا لجميع حاذرون. Añára hodún tojurubakar, añárar sóinyor etebare bara, hátiyaror etebare bara, añára pawar wala, ana wala, añárar cíkkat tará ki? En hoiyóre lorai loi zar. Loi zaite loi zaite beluló uñçó moiye, ek fati ar ek fati deikké, uitará doriya Bahare Ahmar, Bahare Kulzum faraibálla honó surot nai. Bahare Kulzum faraibálla honó surot nai, tará farot mazé tiyar óiye. Allah formadde, فلما تراءى الجمعان. Zettót mazé ek fati ar ek fatire deikké, قال أصحاب موسى. Musa alaihissalamor fatiye hoódde, Boni Israile hoódde, "Ó Musa, añára tor fúañti no aiyóre, oçé de asé Misirot táitam, tarár gulami goittám buli, bandiye goittám buli, héndilla kuli diya foillé yó, sanda diya foillé yó, añáráre maillé yó, añára de asé ya ekkú fúañti mara háiyum, taráttun guccú uiththé añára to dóra faiyum, ya keén óibo? Tuñí añáráre de eçé doriyar hañsat mazé mari félaito ainno banoiya." En hoi Musa alaihissalamore hoór, Musa alaihissalatu wassalam himmotor far boniyóre Allar uore fura tawakkul gorí, Allar zate pakor foigambore hoódde, "كلا, kiyólla dóraita? إن معي ربي سيهدين." Añár fúañti honnúa asé? Añár Rob asé, añár fúañti añár Allah asé, añár Allah uba asát, en takot wala, en kudrot wala, en dase cokti wala, ze zatottún hoó no lage, ful no lage, doriyar mazé far goráibolla honó alat no lage, Allah íbaye doriyattún dase añáráre rasta dit fare. En hoiyóre koumoré buz diyé. Allar zate pake Hozrote Musa alaihissalatu wassalamore ordar gorér, "Ó Musa, اضرب بعصاك البحر." Ó Musa, sinta no goijjó, tuáñr koume dhoradde eri, íine añáre ek mainné de no né, tuáñre rosul mainné de no né, aññí kitab nazel goijjí de Tourat mainné de no né, sinta gorá no foribó, sinta gorá no foribó. اضرب بعصاك البحر. Aññí rasta gorí di, tuáñttú átor mazé uggúa loçí asé de uá, loçí íba tuñí doriyar mazé maro, fanir mazé bari maro. Hozrot Musa alaihissalatu wassalame doriyar mazé uggúa bari maijjé. Allah formadde, Allar zubane formadde, فانفلق كل فرق كالطود العظيم. Bari maijjé de uggúa, Allar zate pake boro boro tolattún fúañça barówan rasta gorí di félaiye, alhamdulillah. Bari maijjé de hoówa? Uggúa. Boni Israil 12 hándan accíl, Yakub alaihissalatu wassalamottún 12wa morotfua accíl, 12 morotfuattún 12 hándanor silsila soillé de uá, ek ek hándan ókkole ek ek rasta bai zai fare fán. Allar zate pake Bahare Kulzumor mazé 12wan rasta gorí di, alhamdulillah. Tará ebela doriya bái farai zargói. Zaite, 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 ebbe fisór uggúa oddo foijjonto zettót uiththé óiye, sáf gorí Boni Israil zettót doriyattú uiththé óiye. Itará yó ai foóñiccé gái, uitará zeén doriya bái lami zar, e Feruinna de Feruinnar lockor fisóttu lami zar. Zaite zaite ebbe fisór uggúa foijjonto fanir laimmé óiye rat. Allah formadde, فأزلفنا, arek ayator mazé وأغرقنا, aññí doriyare tíya gorí rakílam de uá, duniyar eçé áttun rasta, eçé áttun rasta, mazottún fanire faáror dóilla boro boro lein banai rakí dilam de uá, fanire zekkán faárot accíl, Allah formadde aññí milai felaiyí, Feruinna de Feruinnar lockor beggún fanir tole fori dhufi giyé goi. Allah formadde aññí Feruinna de Feruinor lockorore doriyar talattún jahannamor talat foóñsaiye, subhánallah. E Allah Kuranot formadde, Suratul Bakarar 50 nombor ayat, Allah formadde, "وإذ فرقنا بكم البحر", añí zettór mazé tuáñralla buliyóre doriyare fári di felaiyí, rasta gorí di felaiyí, "فأنجيناكم من آل فرعون". "فأنجيناكم", añí tuáñrare ki diyí? Nejat diyí. Hontú nejat diyé dé? Zulumottún. Arekkán ki goijjé? "وأغرقنا آل فرعون". Feroun olare, Ferounnare de, Ferounnar loskorore doriyat dufai felaiyí. Tuáñrare añí nejat diyí, halas goijjí, basai raikkí, izzot diyí. Ducmon ziín asé, iínore añí doriyar mazé dufaiyóre halak goijjí. Ehón hoilé dé Allah, Allah aró formadde, "وأنتم تنظرون". Tuáñra fara aigiyó goi de uá, tuáñrare doriyaye rasta diyé de uá, doriyar mazé tará laimmé de, doriyar mazé dufi zargói de, halak ói zargói de, tuáñra sógor óro na. Ela farai. Añárar dóilla yá, hotá yián hoibálla ainní diyé. Añára zen nabot dóilla farai. Eçé Bangladecór hókumote ze añárare zaga diyé, añárare dase bañca diyé, añárare dase háiddo zu gorí diyé. Ela Boni Israil zetará asé, ítara Musa alaihissalam adde Harun alaihissalam muáti asé, ítara farai. Honkul uiththé mulkor Camot. Ziyánore moidane Tí hoó, ziyánore ki hoó? Moidane Tí. Wadiye Sainai hoó. Beci boro ekkán moidan no, 27 mail. Ki hotá ikká? Tará 6 lakór uore manúic asé. Ítarattú eçé fattóriya zaga, eçé honó fara nái, honó manúic nái, hé zagar mazé doriya farai uiththé. Ela farai uçíyore tarár zekkán asóli dec asé, yíanore gair koume, uggúa koum accíl Amalika buli hoó, zibáre Kuranor mazé Jabbarin hoóiyoré nam raikké, "إن فيها قوما جبارين". E Boni Israilor zekkán asóli woton accíl, tarár baf dadar dinna dec accíl, hítara yíanottú aiyónor fore Amalika koum, Jabbarin koum, zalem koum, Allar naforman koum ókkole tarár zagare kobza gorí felaiyé. Ítarattú eçé doriyattú uçí bade ar honó ki nái. Zomin diyé Allah, moidanot uçíbolla. Ela ki laibo? Gor no lane? Roidottú basibálla, zorottú basibálla, sorodottú basibálla. Boni Israilottú ki lager? Gor lager. Tóile zomin faiyé, gor lager. Musa alaihissalamore hoódde, "Ó Musa poigambor, añárattú bicí gorom lager, roitor bicí gorom bicí forer, zor no óiyo. Ikká zeto zaiba eto zor hom óibo. Añárattú bicí gorom lager, añárar fuzzíain ókkol bicí hañder. Añáralla ekkán sáya zu gorí do na." Allar zate pakor hañsé Hozorote Musa alaihissalam dorhás goijjé, "Ó Allah, tor bonda ólore tui sáya zu gorí de, ekkán bañca zu gorí de." Etúnor mazé Allar zate pake formadde, "Añí miulare hókum gorír, tuáñra Boni Israilor ottú moidane Tir ottún ekkán dóla miula nazel gorír." Allar zate pake dóla ekkán miula di felaiyé. Thánda, AC r tole roiyé fán. Zor nái, no gorom asé, no sorat asé. AC t roiyé fán, taráttu moidane Tir mazé gom lager. Allah Kuranor mazé formadde, "وظللنا عليكم الغمام". Ó Boni Israil, tuáñrattún dase sáya no accíl de uá, añí tuáñrare dase sáya diyí, miular sáya diyí, zor nái, héçe dase tuáñrattún gorom no lar, tuáñrattú sáya lager, Allar zate pake sáya diyé, Allar zate pake ki diyé? Sáya diyé. Tóile zaga yó gorí diyé, ki yó gorí diyé? Honó duniyar mokhluke diyé dé ná? Hone diyé? Allah. Tóile ela saya diyé, eri zaga yó faiyé, saya yó faiyé, yáni zaga faiyé, bañca faiyé. Háibolla ki lar? Háiddo no lar né? Añárar dóilla doriya faraiyóre osóhai boni, mozlum boni, jinis ótkai foóñiccé dé koum. Tarattún añárattú zendilla háiddo lager, tarattún no lager. Hózorot Musa alaihissalatu wassalamore hoódde, "Ó Musa poigambor, añárattú búl laiggé, añáráre hána do, Allattún añárálla hána zuu gorí lo." Allar eçe dorhás goijjé. Allah taala asmanottú hána fathaiye. Jamator bái ende fúno to ek goza jamator. Allah formadde, "وأنزلنا عليكم المن والسلوى." Añí tuáñrar uore jonnator hána, monne solwa nazil goijjí, alhamdulillah. Monnun hoóde jonnator hána, añárar eçe ódun mistiri no háito no age. Eçé hon hoitó sailé de asé mani misti nani wá, dudóttun aró dóla, modúttun aró miça. In ratiya kua fore fán foittó, fattór uore hendilla, fátar uore kua fore fán foittó, bínna uçiyóre hendilla de asé borofor dóilla zomi zomi táito, Boni Israilor de asé inti kuittai kuittai, eddinolla fura hái fare fán, zedún mone hoó hedún fárotor sáñte loiyóre háito. Solwa, solwa hoilé fiñaijjar dóilla, thetthir dóilla hodún fai. Allar uggwá uttorali de asé kudurotir boiyar báito, e boiyaror matá matá, tottoza tottoza boli boli, Allar zate pake jonnator faik fathaito, tará hín dórito, faik hín dái no zaito, hínoré zor goráiyore cúndor gorí búni búni háito. Hána yó zuu gorí diyé no? Mozlum de tolla, jinis ótkaiyóre Misirttú, Misirorttún, Feruinnar de Feruinnar koumottú jinis ótkaiyóre, ó mulko Camor ekkán moidan, ze ekkán moidane tí buli hoó, hé zaga yiánot foóñiccerar, Allar zate pake saya gorí diyé, sába diyé, yar fore jonnator hána loiyóre háiddo diyé, yar bade jonnator hána loi ki diyé? Háiddo diyé. Tóile tinnán cis lage, tiníyan diyé. Tiníyan faile ela ki gorón? Allah formadde, "اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين." Tuáñra añár bondogi goró, aññí tuáñrare ducmonottú basaiyí, tuáñrare aññí bicí neemot dan goijjí, tuáñra de asé ki goró? Añár bondogi goró. Thaim furaiyé, aññí kuitta félair. Ó. Neemot hoón diyé eçe ítarare? Besáráre ki gorí diyé? Sára diyé no? Tóile tarattún Allar hókum mana foittó, ze ehsáni goijjé tar bondogi gora foittó. Zar waseta loi jinis óttu baiccé, íbare etaat gora foittó, poigamboror hotá mana foittó. Tarar adob ar ahlakore tarattún bicí bana foittó. Kintu tara de asé boiçát hái faredde lla, jonnotor hána hái faredde tolla, sáni thík gora sára jonnotor Allar kudurotir sáyar tole zindigi gorí faredde tolla. Tarattún hotókkal táite táite adob ar de ahlak keliyar borbad giyói. Tará hoité hoité ki hoiyé hoi fare na? Zuita háite háite, añárálla uggwá mabud bano na, اجعل لنا إلها. Añárálla Allah asé de íba bóle no háçedde, nauzubillah. Añáráre uggwá mabud banai do na, añáráre uggwá Allah banai do na, Allah fuzibálla. Ki fuzibálla? Allah fuzibálla. Hoddúr salak óiye deikkó na? Háite fadde duk gorá sára. Añárálla uggwá Allah banai do na. Ek, dui lombor. Ítarare tuáñrar zaga tuáñra loi goi hoiyé. Murubbi ól mater de fúno mor, gúmor thanjar goi dibo. Háirok. Poigambore ki hoiyé, tuáñrar zaga tuáñra loi goi. Ítara lasottú ki hoór? فقاتلا، اذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. Tuáñra tui loiyóre, tor Rob loiyóre zai lorai gor goi, añára no goijjúm. Endilla zuitor hái faridde eçe, endilla cúkkor hána, jonnotor hána, gasór, Allar rahámotor sáiya, endilla de asé moidan, en keliyar cúkkor, endilla lainor zindigi fai baade, añárattú zan dibálla, foran dibálla zaa no foribó. Allah Musare hoódde, endilla de asé Boni Israil ela koumore hoódde, Musa alaihissalamore hoódde, "اذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون." Añára eçé boói táikkum de, hái, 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 hái. Ó Musa, tui loi tor Allah loi za, añáráttu dec nolár. Hone hoódde? Boni Israil iín Kuranot hoódde Allah. Yárfore zettót endilla hora juab diyé, Allah formadde, aññí tuáñrare tinnán azab diyum. فضربت عليهم الذلة. Allar zate pake nosol íba fura fán, Allar zate pake tarár uore beizzoti musallot gorí di félaiye. Ki di félaiye? Zibon bór nosol íba fura fán, honóikka hókumot gorí nofare fán, forot tollot táke fán, hé azab yían nazel gorí diyé bóle Allah Kuranot hoódde. Suratul Bakara, "وضربت عليكم الذلة", tuáñrar uore beizzoti, héndilla de asé rusuwayi, tuáñrar uore aññí nazel gorí di félaiyi, musallot gorí di félaiyi. Arekkán, "والمسكنة", arekkán de asé muhtaji, goribi, foror há, foror uzu áttana, kombilin diya, yián de asé tuáñrar uore aññí musallot gorí di félaiyi. Allah e zeto neemot di, tuáñrare zaga di, tuáñrare gór di, tuáñrare háiballa háiddo di, fiballa faní di, donor fore añár kanun mana foittó, añár etaat gora foittó, añár bondogi gora foittó. Zettót mazé ulda solor, Allah formadde, zibonolla tuáñrar fore aññí beizzotir cíl mari di félaiyi, arekkán de asé muhtajir goribir cíl mari di félaiyi, arekkán "وباءوا بغضب من الله". Tuáñra de asé Allar gozobor mustahek ói giyé goi. Tuáñrar uore añár rahámot no táibo, tuáñrar uore añár gozob ói zaibo. Keén hoó? Hálot ín loi, añárare loi milailé, ehón direct dhoilla dóilla dóno na, añára besára bóinnilam de thaimor mazé, añárattu gór no accíl, tor no accíl, háiballa kessú no accíl, Allar zate pake beggún zuu gorí diba de, añárattún Allaré bicí dóra foittó de na. Ehón nomás fora hoçé, jomatot za hoçé, aró jomaat ola dei no faron, fozoror nomás no foron. Iín na? Tóile Allah beizzoti añárálla musallot no goríbo né? Goribi añárálla musallot no goríbo né? Allar gozobor mustahek añára no óiyum né? Allar gozobor mustahek añára no óiyum né? Allah hoódde ín kiyólla goijjé de? Goribi kiyólla? Beizzoti kiyólla? Allar gozob kiyólla tuáñrare diyé de hoi faro né? ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. E Allar naformani goijjó de tolla, Allar naformani goró de tolla. Allah tabaraka wa taala buzíballa toufik dan gorouk. Añára beggún sára failam, Allah añárare Allar toufik ar korom loi, Allar kudurot loi, Allar rahámot loiyóre añárar zagat añárare zaiballa rasta gorí douk. Allah añárare buzíballa buliyóre toufik ata formouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله الأمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا أول الأولين ويا آخر الآخرين ويا راحم المساكين. Ó Allah, añára hodún tor gunágar banda ól. Ó Allah, añárattu tor dorbar bade honó dorbar nái Allah. Añára hodún gunár gaththi loi dine raitor fura zindigir guná loiyóre tor dorbarot házir óiyi Allah. Ó Allah, tor zator uore beci aca gorí tor dorbarot házir óiyi de Allah. Tui añárar fura zindigir gunáre maf gorí do Allah. Ó Allah, mojlisor mazé ulamaye keram ól asé, gura gura masum bacca ól asé, sul dari fagi giyé de tui cormot de banda ól asé, uggwá muhajir ólor jamaat asé Allah. Ó Allah, beggúnor torfóttu mui uggwá gunágare wukil bani, sofir bani tor dorbaror mazé dua goromor Allah. Ó Moula Korim, ya Arhamar Rahimin. Ó Allah, tui añárar gunár ozu no sai, tor zator rahámotor uzu sai, añárar fura zindigir gunáre maf gorí de Allah. Ó Allah, tamam ummote muslimar gunáre maf gorí de Allah. Ó Allah, añárar maa baf ól, dada dadi, nana nani, añárar murubbi ól duniyattú zedún giyói, ó Allah, beggúnor gunáre maf gorí de Allah. Ó Allah, tarár kobororé jonnotor bagan banai de Allah. Jonnot loiyóre surak gorí de Allah. Jonnotor naze nemot loi barai de Allah. Ó Allah, hodúne maa baf dunizon hárai felaiyí, hodúne maa háraiyí, hodúne baf háraiyí. Ó Allah, añárar maa baf, dada dadi, ustad ól hon halotot asé hoói no fari Allah. Ó Allah, zodi ocántir halotot táke óile, ocántire cánti loi bodoli de Allah. Ó Allah, azabore nemot loi, rahámot loi bodoli de Allah. Kobororé jonnotor bagan banai de Allah. Ó Moula Korim, zominor fore zedún musolman ól asé, ó Allah, Afganor musolman, Kacmiror musolman, Iranor musolman, ó Allah, Felestinor musolman, Lebnanor musolman, ó Allah, Hindustanor musolman, ze hono zagar mazé Yuhud ólor, kafer ólor, ducmon ólor tufor tole, hátiyaror tole zulum hár Allah. Ó Allah, zalem ólor zulumottún hefazot goró Allah. Ó Allah, zalem ólore moglub gorí do Allah. Ó Allah, musolmanore modot goró Allah. Ó Allah, tore zedúne Allah dhaker, ó Allah, tore zedúne Allah, Allah hoór, ó Allah, tore zoida gorer Allah, inore modot gor Allah. Ó Allah, tui duniyar mazé Islamore bula ó bala gorí de Allah. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اخذل الكفرة والمبتدعة والمشركين. اللهم شتت شملهم ومزق جمعهم ودمر ديارهم وفرق جمعهم وحرق بنيانهم. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. إن بطش ربك لشديد. Ó Allah, tor dóra boro dóra. Ó Allah, musolmanor uore zulumor erada goijjé de uwa, tarare tor dóra loiyóre hálak gorí de Allah. Ó Allah, añára hodún duniyar mazé Rohingya koum, 33 kemfor mazé nizor zaga zobin félai, nizor dec félai. Ó Allah, dec félaileyó, zaga zobin gór bari félaileyó, ó Allah, tore félai no aiyé de no né, tore kolbot loi aiccé de no né. Ó Allah, Rohingya musolmane mosjid bañdí, modorasa bañdí, hefzohana bañdí, ó Allah, gaththí ókkol hañde hañde loi loiyóre, ó Allah, tor rastat duñredde asé de no né Allah. Ó Moula Korim, ya Arhamar Rahimin, tui e hotá yián bafsó na? Ó Allah, añárattu goru moc accíl de, zaga zobin gór bari accíl de manúic no né, beggúnore félai aiccí. Ó Allah, añára tore kolbot mazé loi aiccí de. Ó Allah, tottú arocottún eén gorí diya no foribó né, more félai no de de, more félai no fele de, more forai no fele de, añár bonda ólore mui ekkána rahám gorom hoiyóre tui añárare rahám gorí de Allah. Ó Moula Korim, ya Arhamar Rahimin, añárattu kemfor mazé ar bosóti goittó mon no hoór. Ó Allah, añárar nosol hóraf ói zargói. Ó Allah, añárar koumor ahlak bodoli zargói. Ó Allah, cóñçore rahám nai, borore izzot nai, ulamaye keram ólor kodor no gorir. Ó Allah, manúic ólor halot bigori giyói Allah. Ó Allah, tui añárar halotore thík gorí de Allah. Ó Allah, añára ze decót así, ó Allah, yián ekkán gura dec, gura dec. Ó Allah, manúic beci de ekkán gura dec. Ó Allah, rahámat de korom goríyore Bangladecor sorkarore húb beci torkori de Allah. E Bangladecóre duniyair mazé supar pawar dec asé de, héndilla supar pawar dec banai de Allah. Bangladecór mazé zedún hókumot gorédde, cóñço de boro, Allah, hókumot wala ól asé beggúnore, akolore, demagore, ó Allah, sóhi gorí diyóre, decólla báfa sinta gorí, ettefak de ettehador sáñte decóre torki goríbolla toufik de Allah. Hás gorí Allah, añárálla zedún nomainda ókkol tíaiyé Allah. Ó Allah, hás gorí añárar e Bangladecór Allah fodán montiri Allah janab Tarekur Rahman sáhebor akolot, demakot, háyatot, amolot mazé húb beci borkot de Allah. Ibar maa baf, dada dadi, nana nani, ibar ustad ólor gunáre maf gorí de Allah. Ó Allah, ibáre zoriya banai. Ó Allah, añárar Bangladecór sorkaroré ar pablikore zoriya banai añárare añárar Arkanor hokdar bonibálla toufik de Allah. Ó Allah, Yuhud adde Nasarare, kafer adde mucrik ólore añáralla ducmon no rakí dustó banai añárare ikká zuk diyaiyóre añárar hok añárare loi diyai de Allah. Ó Allah, tui zudi ore bela wasota goittó sós dóile faribi. Ó Allah, tor kudurot loi, tor gairot loi, tor rahámot loi añárar mosolare hól gorí di Allah. Ó Moula Korim, añára hára zaiyum boi Allah. Ó Allah, nafot doijjare far ónnan añáralla asan gorí di Allah. Ó Allah, añárare mulki hok, decór hok, milli hok, beggún loiyóre añárare azadir sáñte toratori zaibálla toufik de Allah. Ó Moula Korim, aziyar mojlisor mazé zedún biyaram asé, fottí zonor biyaramore cefa gorí de Allah. Maa boinaindor bútore át tuillé de táibo, tarar biyaramore cefa gorí de Allah. Ze hono iyottú hájot asé, beggúnor hájotore fura gorí de Allah. Aré Allah, bidecór mazé añárar fuain giyé de, tará ocántit asé, tarare cánti gorí de Allah. Allah, fuain loi maa baf loiyóre taalluk táibolla, fuain loi maa baf loiyóre ador adde muhabbotor sáñte solluk táibolla toufik de Allah. Ó Allah, añárare iman adde tokwa bokcíc forma Allah. Ó Allah, moutor ottór mazé tui razi ódde, kúci ódde, endilla iman loi zaibálla toufik de Allah. Koborote jahannamor aguin foijjonto beggúnottún añárare nejat di hefazot gorí, ó Allah, añárare Jannatul Ferdusor mazé zaga bokcíc goijjó Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.